Mwancho murigereria Ogetembe TV na gukwandiria ndonsi asure nugusaba kwanenga kwanyara kuba kugutwara ritukurigia na boigo kwanyara kuba kugendera kwegokia ni mirobiri ya berege kugendera sembeo ya Getembe TV hobutuko no bwa gatatu asomutinye go kabere mwako yega bwikiri bubere 25 karibu sana ikaranso ike ene mesa yekionga chinsa ibere asenchira yobo ikero na mange anyara ko baga kwenekiwa kurwa se chinsemo horogongori garwa gusi county ya Kisii ne county ya Nyamira na bego chi county chonse 25 na ibere asaba likibaito ba mangana babikire kambi kweneki abuna nko yasangerira bare onsi asenchira rengia chinigo nkoro kwa Clinton Ndigi Stanley Ondieki kurumega ye kamera Wilson Makori kurwa sense moyo monwe manyerio abego mo director na kurwa studio ya kabere director DJ Atsano kweneki amaringo chara senchire rengia bali bonsi bago tubwatere kurwa sense mo ye mitandao karibu sana Facebook Getembe FM na bega nsemeria ya YouTube buna Getembe TV na bali bonsi bwatere code ya Zouk Getembe TV channel number 38 karansoke obana into ikomwe. Karibu sana mwanchu murigereria bone kionga chinsa ibero botko bwarero togochaka kurwa se county ya Nyamira asaba menye be ward ya Nyansiongo eyo gotoka se bungi ya borabu se county yo banyareko babagu esokia na gokwandra umorobiri oyo gandate kwene kwa boko be kwa bisi kwa baraibe kiombe kirigetendere tobo chori ne chimbebe aiga Kenya kia IEBC asaba menye abo banyareko babagu kwandra umorobiri oyo nyareko bago kwangoigwa erina barabu bune ward ya Nyansiongo bachikonyora umurai ande mono MC oracheko bakonya asekeri nigo bairandre magega kimagendro aniga gocha maega yumurai oyo nyatko baga kubwa chikura cyumwaka bw'ikiri bubere 22 ase award yo niga nyatko bakago tenenigwa nekegambero kubwatekana na keribu na nigo bachori obubwa negative asenchira etari korengana nerichiko muri kito polikapokara na roboti rwa asenchira yo wikira bamenye baigana nene kurwa se wadi yega ya Nyansiongo yutoke meye bunge yega ya burabu meye county Nyamira igobe sokire na kugendera kwe murunganiria asikirianga nigo batigiro maiga ke magendera samatuka matambe egente tanga ntogo chakera ntobu atipara njate nenigwa we are appealing to the government na ndeba to baira funding for para kurwa gochikineni pare bwate bitongo una bono chita ya chia street lights inchiri korora abuchi konyara koreta ebinte bibebu no boy binanini ko ntobu atobokon bogo tatwara baraiba bakorete bago tobwatiri ibintu bide kulingana mona barabu nigo baganirie ekyombekeria kyobochira mone chimbebe kia IEBC kwango yigwa koroisigwa elio banyoreri bagalia benelio komachora umurai gukwanira omu MCA borogongoro iga uyuranyara ko bagakobakonya gusigasegera amagendero au iga Nyansiongo koru chikura jia gage ntobu ati mu MCA bona tuabere tayale ngamuko chako choreke ekamatie abantu baito bagokiresane kiagera amagendero tayo ande babire tayari bachoro mu MCA mwenyewe goja bakora amagendero nabo tobwene twake kura tonyoro mu MCA gotorae tauni yeito Nyansiongo kuchikineni para tira roswe ni yatigere tunjera bono twati barai kaki mutano goja kaki motokonya ngakiri tauni yeito kaki sabantu baminto kaki motokonya kaki barai kaki motokonya barai ga pinya sage ase ensemo yendeni go batugire getamkoro kia Fred Matiang'i ase eganga yae yokubolia ekerukyo burayi bonene bwense yento kolengana mona rubo bagendere ko bagotebani go kirat kunyara ko bage gokonya amagusi na bigone nse ya Kenya kwenekerigwa amagendero ase baganire amagusi kumubwatesia posiombo bachuro bonene bo mwaka chiri 2025 nebere tokwere ngambi ya mona aso yo minto Matiang'i aso gweso kabisa molero ngekero ekyo president kwagetagire na indira watu watagete iko usito tuokietaya abarayi baito batoro kia stogo chia ntobate kiongozi kito Matiang'i no muntu ole straight ntole no kwege na sale nerenga no mugusino tole maiga yaya totali kuoba toteto muntu ole straight Matiang'i nange to muntu bwato no china maito no mugusino to ba bintu twanje biro straight kubwa mono ntotagete to chencho bora yes 2027 anye ndio kubwa moto bwati sia bagusina abakenya bonse ko chumura to choro murai Matiang'i rende nero ratokonya no boimu aro chimuna rende tegaiga security ngora ratu arenge Matiang'i na to tagete bona bagusimo to bwatesi nero ratokonya ebintu ebyonse eiginko reportere getasene kya ubwanjete kya Gatembe kurwa sinseme chiga cha Nyansiongo ime ye bunga ya burabu e county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara
Miabono murikito Polika Pokara korwa sensemeyo ya burabu mwancho murigeria tutigarita ase county ya Nyamira nigo abaremi bekemeriye chae ane mono ase factory ya Kibirigo yogotoka ase ward ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango ase county yo banyarre gwesokia ritukoria rero na kogendera imiroberio yabo tambe yogopima echae ase factory yo neba magega ya barabu kunyara ko bagoteraniwa gotaikirania imiroberio yogopima echae yabo ase keribu na nigo okwemurungania kwabo tikora tegererwa goikira boniga manyana boigo niga baremi abo banyare ko bagwesokia na kuraga ebyara egati yabarai na nemo no botenderwe factory eyo ababere bagwesokia na kurigia koreta siasa ase ekemerie kyo ase bono batebirwe kiraboniga niga bare yabo bento kobeke miroberio yogo chiko bakonya abaremi abo gwikirania miroberio yabo yogo pimecha kira rituko unagotumanya muri kito Fatgard Gisemba abaremi bekemeriye chae abo bakoira echae yabo ase factory ya Kibirigo nigo bagenderera gupima echae yabo buna botambe no nyamaiga yabarabwo korereriwa buna bagome gutatura echae yabo buchakira rituko rya rero Jumatatu iteko kuwakini muda byanzi byo konyoru agoja wana nenge nonya nigo etwaira igetambokero erio gotarira chitundubari aho inse factory ya Kibirigo egati yabo eria yageke nyamonyo amoneria ya Nyakiore abwase abaremi be chitundubari echiga bagenderera buna botambe erio gopima echae yabo na kubamochia abo bakubarereria abaremi abaiga buna bagome na goteba nigo basemeretie ekemerie ekyo yechae na igo batige koreta siasa asoboremi bwechae Cheketari anangoro kutania libundi mo chairman wetu ndwali 22 na Kiole namba ya nere 291 wana iga na apimire cha ikire 30 na isana nchomo go mo ibanya gukwana tinyo tageti gotindo chincherende yonsi ndabwiye gotiga ko pime chae mane go chaka gotegemea ngano mo ngo kanda abantu abagotoretera na no mo batagete abange mbali gupima chae ase KDD abange nsoko uru bakoira abande ngirini bakoira ntuntoro chigento baratotebi tutiga batotige tupime chae torio musara uritoko ibono igasi ngati yabono na bana toko somia totore chae twaikiro mutienyo sta bono goshika toko chio mwaka totore chae yaito tupime tosomeria abana baito mangana magomo ayegomo nyogo konyora na nda abantu bagotogomi butambe mbali bakwire chae sukuru cha radio nyanja kurudia geke tipping center na namba ya nere namba ya kebo no murimi uri obwateroni kogenda mugono nabalimi abande bonse mwagenda mugondo mbiya muno tigatwanda go support factory yaito korwase ensemo yabwo bagoma rero nigo barorekana kwemurunganiria oburayo bobe bwa Kibirigo anene asobotumeki bwa igoro bwe kibesa ingana baganirie factory eyo ya Kibirigo kurangeria igikaro kya bene erio bakwanire okwemurungania okwo kwabo Maria Tampita Mausa oyo kenyonsi kino mulemi Kibirigo Tea Factory tundwali ane KP19 Ramba igori tukoria rero Jumatatu na ritwaja kumugiro omonene mono asengenje yoborora abaremi tobwate ekibese cheito chibire bobe amona ba director baitu igoto gotebanga omogomo oyo bwogo chae Kibirigo Tea Factory igoko genderera paka rituko toraisaranze amo na ba director aba batwerera kibese cheito baibete ngai bairete oyo no kumonka nyangata makori aiga nonka etundu bali anenka IP13 irinya keminje one gintu togoteba nkeri nga batere gitaba barabwa bakogenda konye mbali kogenda kacha entoli gokora ntoli gotore ikiagera twachandikire onye no gukutiga tukwicha toire sasini nonye nigo etwaira igetambokero kende gyokogenda goikase factory ya Kibirigo na nigo twene kemuna echae yagenderera gosombwa bona botambe ingana igatia baremi boigo bamochia abwo bakubatangana erio bagome na goteba nigo barenge abamo babo abwo barigetie ebirogo byo director korende bakabugwa na igonere bya bono bainane chinga kichinyororo ase abaraya abo baregeti kogenderera kora ekemeri ekyo no mochiamani KP72B Kibirigo Tea Factory amalieta na ngoro kwa Fred Nyanaro injini gona ichane mambiye tokonyora ng'amang'ana nara kuna kusambasio sabaremi nga chaite rigotorwa ne chae nere tokonyete abanda tobogore tikironi togosomeria abana na abanda togosomeria abatukuru echaine aro togotunda ntosime gitibana tigabaganye tikura
Tutigatie mutienya tucieke bonus tigabaganya kikura kibabeke gaiga ekyagere kusonga gota politicians comes and go. Nigo abaremi batora HI asobo ngena koreta sikiwande kiga kya kibirigo. Maminja puna yakageire awori tanga nimuna nigo abaremi batare kotora HI. Hingo reporter ya Getembe kurwaskin seme chiga cha kibirigo igiye gotoka meyewodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Mjefa Tigadi Hisemba Bemano Morikito Fatgad Gisemba na roboti rukurwase bunge ya West Mugirange County ya Nyamira mwancho murigaria tukurena se county ya Kisii kurwase sub location ya Bomariba hiyo gotoka se bunge ya Bonchari nigo amateyemo yabereke gutwara omungusana no motinde egati umugaka bwenke ya mase chinsemecho naboigo omonginoye egentoke gotebekana nga nigo bakubuna endemero igikireto omongina bwenke yo kunyarko baga kunganya kurwase nkayaye ebune nchire mo yogocha kogendera korigeria abana baya segeka kemiaka etano bono Morikito Dipo Nasanya na nyarako bakago koretaro yabeneka se chinsemecho na gosangania mateyo abono twarega ne roboti rigase inchira yubikirano abuna mondo jinkaran stese compound yanega timbu ati morembe timbu ati bosibole bwoko tebanga tikamberega oyo noro muchakano bwengusanano gatiyo mugaka Ronald Osole Osoro amo ne amateyaye ne marare gosoka goje isika abodirisa nkuga igasendanke na atakiri kibesa chinyinge na jitenga genda nyagitali ngarwali ekero nagenda nyagitali nkagenda Livaro ngarulivaro ngaja Bosongo nonjite gukora usajali kontara akora usajali sha yange tegokora emeremo kurende ensemo na yueni gotokomera na no mungino ya Marisera Osoro muga koyobero gotochana matuka manga gotumenyokine mioro tatu etimorembe na abana atubeti ntubati nonya stokorima obero kongita genda komunito unyo mugondo achirera ya lakini asa abana no kwagata tabuati tukamote tulikichiba story ro mwana school tukaye kuchiba asa kabwata gaito mwana agatuko mwana stage Mechi Maburu nganeye igani gobone babegete bonsi komenya no bwoba gutumenyokine mioro tatu etimorembe na abana atubeti ntubati nonya stokorima itatu nande tunatuna ikakamyo kinomoro nche kotanga nkuete sai najitenga nyora community policy yajire ngakumbwata ntamanyiti sababu ekumbwatira ase chinchira abana bo mugakosore kwenyorero bwene bwabo bwichisemi manya no mugakoye emyaka emenge kurunaga chitegaiga obero gotochanda kurwa se school tari kurubesa nore nika konde semi gondo genda wanzu kuriera yaye tengecho yeli bagalie school ya igonga aroranko ile kilicho kusikia mbo ndo chiko kolega sioro nche nalingi mugata tuanga lige mwaka nari naligeti agacha nsabira liba kanganja soma ngakura urende mamincha nayo njitabantu bane to itanene na barabo kubwa mone family ane ninyanjite mono gutarera omugambyo monene bwe location yabo Mariba Trifosa Orina twere no mukongu sana aso ase familia familia yo mongena na bana nachagite kugamba mangana ya kuru 2009 twanyagambire goja bakabonekero yekirete abana babira banene banenganya tuma kuje somo dio nono gosomia abana abubaye kwa bete eshida sana agaserio mongina titukeje kirate betu no mwesisi atokorota chitu kutoka kirata atokarenda bakarra they were more than 40 bakaranga imbu yabarokereria abana ba mugondo nandi nere bamutigire sa kuragera kuru bakamutigira chikago chiaye chiri chinyinge sana china tetekula later nga kondisto mugondo chikago chi for more than 10 years na emira bindi bakamutigira nemira bindi nero tukate tukalaninga akondisete asita yabwata none era kuragere kiagera igayeta abantu bakamwachi besa nande myakire metambe mentana yueni gobono chiamate chiabori we korosyo murembe na bamwabo ene no emegondo yakeire sinisawa sawa emegondo yakeire lakini nali gosaba abantu baitese mwa ase mugusimwe mugusionde bwenzi gakyo bwete mwali kwanje murosyo murembe ne familia ino nande kire ngabana babo babira bana banene batwarire bitambulisho na beta kire ngakanga buno mugako borokererie naye mutigare nakamonga kaine se mukuna kuragira no mungino buna bono mugako ina arwara tanyoro timontoko okumurinda nyomba gaige kiagera tabwati murembe nabantu baye nonyana bo asekerero gyokonyora oboene bwabo abantu batakonye kenyoro gaki tokonye tari kenda gotobunia tatu itairo mugondo naro gusaba motokonya singenju tatu tari wangire gotoigu ntune family to gamba bune family tategetia oboene bwane bonyorekane buna a Kenyan citizen nanje nkonyu ntware freedom ngeguribaga ngambira abantu bane liborio neli gati iyo mongina nabana
amono mogaka osore ningo obwenerete konyora obwene bwaye ripoti rigetaseni kia okiagete mbe kuruiga sekenyero gya kiabineni yogotoka imeye wodi ya bumariba ebunge ya bunchari eliane nkoro kwa Dipon Asanya Memono murikito Dipon Asanya na roboti rwasenchira yobo ikirano kurwa se bunge ya bonchari mwancho murigeria tokwiro mutumo kega se studio ya kabere enkore na tore no roboti rwa bene rwanyara ko baruko ariganirwa no murikito Daniel Ontiri ase omonia ekenyugwa oyomo kurwa sense miria marani anyara ko bakago onchoreria na gotiga chinchira chia magega echiokoni kenyugwa na gonchoreria na gochaga koba omumenyi bwechinseme echo oyora chokora chigasi chinde chira cheko mokonya kwegenderia sobogima bwa igo toskare koira na turasege kagetari getambe Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu sana mwanchu murigeria ase kionga chinsa ibere asense mega ya kabere mbuya mana soko gendra gosangana intwe nabono togosoa asoko kumanya roboti rwa bene asiritu koriare raso murikito Daniel Ontiri anyara ko bakakora itaro ya bene guika asense meria ye bunge ya Kitutu cha North na gosanga no musubati Gladys Kwamboka Ondieki oyo beire homonia igiata we echanga ase myake menge kurende guikira ase omwako weta akanyara ko bakagotuguterare emiroberio yo na gonchoreria chinga kecho ni ganyara ko bakago kwandra ari anyara ko bakago etera chinga kecho na asara yobonia we ekenyugwa ekyegento kya mwiretere go chandeka ase bosasa abodire gokonyo kwegenderia semiroberio yaye yende maiga yaye gotugutero bonchorerio bwechanga buna Ontiri agotomanya senchira yo boikirana Eikiga soroboti rwabene nigo tukumurikira umugano b'umusubati Gladys Kwamboka kurwase kenyero ya kiemeso cho mego ekigo toke wodi ya Munyerero asebonge ya Kitutu cha North Meye County ya Kisii uyolengo moni giata wechanga wiko mwako eta echinga kya bwato kete magiga yo korobo nchulio bo tanchiri ase myake menge asenchira yabene musubati Gladys ne asangana into igorobuna ngaki obugema bwarengenga kiyo nabuna chite kwenyora soboni yo esegeto atabuna nkuru asomusani lakini nja igetenga kya yema
omogakona akanga gonsapoti akanga gocha nonyenka nonya gwikira buna tugukwana igatanya gocha nkaroranga yaberi akongo gosomia abana nechianga chikabanga nechinkongo koni embura ikabege gotwe nyinge totari koni togoika echiro twairana busa nkanyoranga abana bonongo sinyu bari kogendereria amasomo gekoerundi tayo urenge gonsapoti ngakwana no mongino yo mona karorira ukanguriri chianga sana arorira arekorora ngabwate chibesa sana ngamobori ngasikia akora gantenga egasia no konie changa korurio mama atari nyakungu igo mongino yo agantenga usa guchaka koni chianga tugutene na chiro gotoneria ngichio koni usa guchaka konie changa na bura nyore chibesa nkamotebia ndetere changa eyo egerenja akiririndi nieti koira matuka kandetere changa chiro aya gantebie change ye naboko nyoni nandira arete chibesa bwangu kera na yerete tankaga iga na chagete koni tekore tiri tukelime yaringe 5 liter nande nkarora yange ire faida mara kabiri ai nkarora ndi biasara ibine bironge tiganja ake birobyo ase nyumba ya marua mechando tiyanya kubura nechimbwa ao okwanire bikore byobo ibyo byarenge kwene kiwase nka no kuborwa kwa masikani wetera sokoramana nechimbwa chinde chinyinge chitari gokwaneka nche biasara bye changane bibe ege kogere byane biasara ebinge sana yentege tangani no boy bibi koleta singa egi akabere kiro montago gochesera nonya no mumuro mosinini gakoranga nabagwa akurame gisagane akurame ege kogera arochibone mubuyekaine kokonye changana baruko bakonyu ebaroche mubuyekaine bona turi konyara tibwati masikanyaro igo monga buna bona na babana babo no bali lakini abantu bali bechange bagukurama barama namangana mabe bakoroki nandandi guguchugutabuka kwanya kumbeli bali kunya kunyu abande go seisi ko balinga abande go se basoire nyomba sotale boirie bintu bachire bintu bigasira kitamos kigasira miore gasira makumba gasira igonga na bese ikinao netichanga tingole tikende kege nina chakotebya bantunga kurwe changa na goleteke chibesiro kinebwatira kininje tindo chifaida yayo nonyina bonigo henyorete hase mechande menge hegati abo goitererwa hamarwa nabagambi ase segi yoko yasiri agoikigwa bosio wekegambero na gukumerwa igento kya mubegete hasa kongo na gosiria enibo ya yinyinge pakega ikirenga kya emekera abantu kegogia banywete echangembe changa yabwate usine smoking komanyaro bagakwa ekero bakwa bona ikabasiri asirendi tokange akoligu bali tokoni echanga kera twange akoligu komna retire changa yane 10 20 liter mugambi agachaka yibogori nabayuti baye bakaira nandi bakanganyira nandi mambi yaye nandi buna nareta ntara ikinyomba nandi bakaira kuruga bunga chakonyoranga yaya obogimo bobono bwakongire bona asana nakoreirange ya 20,000 ntari konyora besinde yonsi nenkong musubatu iga ni bono akwero mebyara buna iranite inse kebogima gwetera soboni obwo no mweryo agacha kweyongoria na gochaka obonia bwechianga asana nyarbo abolia gusirwa elio kwegendereria wonku bakurira abaminto bali mokoni changa ka kibyasana nebingege santika koni changa bona no mandasi ni maite korosana mandasi na bonkorosia mandasi ya mayangoni biasara nebinge gonga kwetani konie changa pado tuagendereire ubugima bwagendereire buya bona lingana linene nateba abantu bankonyete kageranga tige changa minto gaiga bantaba baminto kuruma no tirogoro gaiga mwanya chio kuruma ye karuguru kayore bakarira sana bagankurira bagateba togo chakoni changa abana baito basire igonko basabiranga nyasanya ko bakonya mogendere no moyo yuyu yekogera na inu mwankurire tekageranga chakororo bobe bwechanga ngatiga koni nabo igo no mugambi ito beninere na koreto mukiaso ko yeitera no nyeta tanyorete faida ende koruoro na koreto mukigoiterekere ngamanya guchenchie birengere ringachaka koni ebinte chianga bono ngatarie no bulemeru bwagerete ngachaka no nyembo no tari enyikiranezi bado bulemeru obumboro rongo sabanga gakia bagambi baito bali mo go support abantu ngamba akore ebinte bimba akore biasara bito ko biroke bya magendo biashara aramu gakimoto support incherende egera ton kore biasara bironge biri biraita bune bananchi
gose n'abantu baminto ase obwagari. Oroboti orega ni orengete kurwa gukurira ogotindi gocha sonde bwensi ori nekirenga kyogochaka obonchiriria botaganire elio korigie nibo na kurwese geto buna nabo ogochakira ense wegendererie na gwekinya kebugima utari gosereria onde bwensi etabia yaye afya nobuya bumanyire imeaye gwetera sibinyuwa byogotindia nobosari au egento kera baisa gukobeka kongu nomugano bumosubati Gladys Kwamboka kurwa sikinyiro gya kiameso chomegogo kegotoka hase wodi ya munyirime bunge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii yo kurwa abwatukobonia bwa mariogo yogotindia bugema bwaya bwagendere gonchulia hasagendere kuboria abasamaria baya nabarayi kurwa ase county ya Kisii kumusira bunenchiremo yoko eneke buna ogenderire obugema bwaya atalikonia marwa bulwaderege taseni kyagetembe kurega se bunge ya Kitutu Chache North miye county ya Kisii litrene ngurku Daniel Untiri. Bemuno murikito Daniel Ontiri no roboti rwasinchira yo boy kiranu mwanchu murigeria nege kore yogo kogo kiasana ase musubati ganyara ko bakago nchuria Gladys Kwamboka ria machigo kwanu wake unarieta ria mamo minto Gladys Kwamboka lakini rendo yoga Gladys Kwamboka ondieki nuko sabugeto ngana chikunyara ko bakago konyo koso asubo nchuria bonde burache ko mokonyere kwegenderia ase emiroberio ya butambe. Tukuskabosio ase ekionga chinsa ibere nigo mokonyi bumurai bwense ya Kenya musike Professor Abraham Kithure Kindiki anyare ko bagakurwa ogokuro gotindi go chiase bari bakomochia eserikali asobokoreri bwaye banyare ko bagokora igo ase nchira ya maskani nabo igo enchira ere yokoena na richi burira chikokonya omochando yo okwana se county ya Samburu mu basorero musike Kindiki nigatebire miroberio ya serikali nigegendrete ko eneki wakobekwa senchire rengia erigo chikoene kyo bokoreri ngo ikirana bore go chiasa bananchi ane mono bari bokonya Wenzi. Mimi naomba wakosoaji wa serikali be fair because you know Rais Ruto hakusema hii mambo yote atafanya in a day or in a week. He has a 5-year term, so those questions will come at the right time. Lakini also we don't mind you reminding us what we said because you are helping us achieve our targets. Kwa sababu sasa once we achieve our targets, I wonder what these characters will say. Sababu sasa hii wanasema hii haijaanza, hii haijakamilika, itakamilika. And then you will have no story. Liona wengine wana complain the other day ati tumepea sugarcane farmers bonus. Yeah? But that's what we said, that sugarcane and sugarcane farming is going to be profitable. We waived the debts. We are now paying farmers every week. We are paying workers every month. And every Friday, mkulima wa miwa hapo anapata cheki yake. Na mfanyikazi amelipwa. Na mwisho wa mwaka analipwa bonus. We've started with Mumias, it's working. We are going to the other sugar factories. So we can report progress on everything. So wale wanashangaa na bonus ya sugarcane bado hawajaona. We will do more. They will even be perplexed because you could see even in the press conference they were looking disturbed. Yani wanashangaa pesa imetoka wapi? Watu wengi wanaendesha mambo ya uongozi na kuchanganya na fitina na siasa na mambo mengi hapo katikati na ubinafsi, na tumesahau kutofautisha kama taifa la Kenya tofauti ya siasa za uchaguzi na maneno ya maendeleo katikati ya uchaguzi moja na uchaguzi mwingine. Manchumuriga togoso ase sector ichisemi nigo bono aboro kigwa ande mono kuru ase University ya Nairobi mu basorero banyara ko babago esokia na koenekia okorobekana ko murembe ase banyara ko babako gikeri kyombekeri kya help haso gutabwa toka chibese ikirache ko bakonya kweganderia asa masomo abo nabo igo hamagima abo tambe ase bagoteba nigo chanyorirwe uikira boniga nigo barogo kurogo tinigo cha sabatendebe kyombekyo koenekia bunanko bwato kabari chibese cha ase chinga kichibwendrete eri na baro beganderia ase chisemi chabo.
close to 10 students whom I was with on the streets received the help while we were on the streets. But do we have to protest to receive our funds? Can they just do their job? Because like personally, we don't like coming on the streets. It's not that we love being tear gassed or we love sweating. We have work to do. The other day, State House has been renovated, and it's costed around 10 billion shillings. Yeah, sure. If they can just divert half of that money to the pockets of the comrades, comrades will be happy. There's no way comrades will be in the streets. Comrades, power! We are tired of fake promises. Comrades, power! It is today or today. We are giving the government up to Wednesday, failure to which we are going to storm the help officer again. Comrades, power! Tuguska ase chinse chesko mwancho murigeria nigo mwaziri hotenrete amagana yokuyo kwa madini na boigo ensemeria yense ya South Africa agwasereirie gochia konekia ogotarusigwa ese ama okuboso kuyo kwa maganayo na koirwa chinse chesko anemonenseri ya USA asense ya South Africa rache gotange mirobero yonsi yogosombwa kwa maganayo gochia sense yo ayaniga gocha magayo murai umuya wenseri ya USA Mheshimiwa Donald Trump gokwandra una serikali ya USA nigera chego tenenia obokonyi bwechibesa gochia se ense yo ya South Africa. Wealth and Exploration Act, and therefore Trump would withhold funding to South Africa. And I said, let's not mobilize Africa. Let's withhold minerals to US. That is it. If they don't give us money, let's not give them minerals. But the reality, they take our minerals, but say why we're withdrawing funding. No, we have minerals in the continent. And therefore we have something that we have. We're not just beggars. But we must just use that endowment for our benefit as a continent. Nara yokuru ase chinse chesko mwanchumo rigeria mutumo konde ase studio ya kabero mokego tukwirana tonyara ko babono togoso ase ekionga chigosori twemanye nararia ya aineki wase biti ao wekira boni gatoskare. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko evyu bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au na bwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora ne buno kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater na bwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke aso kubeke TV yaobu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali ya nyangena boigo
nabo gwaka esimu gwetarase chinamba chito echuchire enote sano libere kianda eyemo isano isano libere isato kianda ibere inye gose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjelio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Manchumurigeria karibu sana asemesa yekionga chinsa ibere nsemo ya gatatu na yo mweri ase kionga chigosori bono tunyara kuba tukwemanya na raria ya kurwase chinsemecho na bono timu ya Gor Mahia yuye kogosoria mamerani ya kombe ya Kenya Premier League nse yekiombekeria FKF nigo ya nyare koba gekomonyora omorokia omonene umuya kurwa senseria ya Croatia aserita Sinha Miki oyura chekoenekia kora etimu yo ase okorwandira kurigia bonyankongo bwa mamerenaiga ayo agendra twikira boniga timu ya Gor Mahia nigera seri bagaria gatatu asomo barwechi timu chiri chigandretie gokoribuya asaba tendribe timu yo batebire bono ogocha kwa morokyo yo monne umuya nigo kira chekoenekia timu ya Gor Mahia gokoria buya asama tukaribus. No doubt. This is something beautiful. I'm so proud, grateful for that, and I know it from before, yes, that not so many clubs in Africa has that reputation. So Gor Mahia is one of that, and I'm very happy to join the Green Army. As usual, the aim of Gor Mahia since inception is to win leagues and also to develop players and then to improve our financial status. I've had a very useful discussion with Senisha Miha on this, and I'm so impressed that he knows really what we want. So what we expect is, at the moment we are third in the log. We don't want to be there. In a few days' time, we want to be at the top. And you know, when we get to the top, Tukoska wasi mwanchumo tigereria hasa mameranio busase kati ya mamerani ali ainegatiwe eikendiga ase ekiminanikyo ya Kenya Premier League timu ya Shabana ase egeti yechigosori kya Gusii Stadium nigo ya yari gandetie timu ya Kariobangi Sharks ase gosori yanya tukobage koera ase makariyo gotabekana egori aborkia banebe timu echichon sivere nigo basogeti na gokwandre ekiminanikyo ande muna somorokyo ribwe timu ya Shabana atebire gochi ase chinga kichiribosio na bwega samat kama gaiga nigo timu ya Shabana ya bire kego koribuya na boigo mbare noko mbosembare no kwegena une timu yunech kogendra koene kyago koria buya saboiga kwanire okoigorwa kwobonchoria bwa abagosoria asate bire timu ya Shabana nerengete kugorega tia abagosori erinde timu yech kogendra gokori buya. No, these are to drop points. It's very sad kulingana na zile targets tuko nazo. Dropping points at home, it was not our plan ama sio something to expect. So for us it's tumepoteza game. Yeah, tulikuwa tunajaribu kutafuta hiyo punch hapo mbele, ukiangalia it's very evident tumelaki hiyo punch. Tujakuwa na hizo attempts kwa goal ya opponent. So naweza sema ni something ambao tunaenda kuwakia sana. Tumelaki hiyo punch ya going forward, imekuwa very sad. Ni game tumestruggle the entire 90 minutes. This was not Shabana. I think generally performance kila mtu today amekuwa chini. Yeah, kusema kweli window imefunguliwa, tunaendelea kuongeza wachezaji, tuongeze wachezaji kadhaa. Tunataka that punch kwa team, tunataka the right character kwa team. Na I think kutakuwa na some new faces with time, vile time inakam. Kwanza sasa labda la kuwashukuru zaidi ni kufika katika zile nafasi za kumaliza. Walijaribu wawezavyo kufika kwa zile nafasi za kumaliza. Tungelipata bao kama 3.
Labda moja ya Price Musebe ikagonga mwamba na ile nyingine pia Kone ikagonga mwamba. Kwa maana kipindi cha pili kimekuwa kizito sana kwetu. Ukiangalia Shabana baada ya kufanya mabadiliko kumleta Austin na ule Bernard pale mbele imekuwa kidogo nzito kwetu. Wanne wameingia kwa mabadiliko ambayo kwa maana wale walikuwa wameanza walikuwa wafanya kazi njema, na mmoja Otiela ameingia, Ian alikuwa afanya kazi njema lakini akapata jeraha mwishowe. Wana uzoefu wale walioingia, na labda kupata pointi hii moja saa zingine labda ni kuwashukuru wao, huenda kwa wamechangia pakubwa sana, kwa maana wale wengine walikuwa wamekimbia wakafanya yote ambayo wanayoweza na wako wana pumzi ya kuzidi kabisa dakika 90. Uwekwe chini uchezwe. Timu zote aswa kama utakuwa Dandora, timu zote zitataka kucheza mpira. Uwekwe chini, ule atakaye kuwa nao zaidi basi ataibuka mshindi, lakini kwa mechi hizi zote lazima ujaribu kufunga. Kwa maana usipofunga basi unapata point moja, na ukifunga leo tungepata bao moja tungekuwa na 2 zaidi. Sasa ni tuwe na safari, tutafute mapumziko, alafu tujitayarishe vyema tucheze na FC Leopards. Mchezo mzuri dhidi ya FC Leopards na Kariobangi Sharks. Manchumurigaria togusuka bono isiko yense ya Kenya anemona sense meria buraya se amameranio yegekombe kya English Premier League timu ya Manchester United nigo yanyatuko bagi kuingerwa chigori bere asebosa ne timu ya Crystal Palace so tukobogo keralero. Yora couldn't win his header off the frame of the goal and bundled in by Mateta, and Crystal Palace have the lead. Well, they've frustrated Manchester United. Crystal Palace are a better outfit. He's onside. Munoz is through here, and he's got Mateta up with him. Mateta for 2-0, and it is 2. A double for Jean-Philippe Mateta. Mwanchu murigere ritukoria Jumatatu ritukoria ikega tiriribu ya ase ABC hana mona segeta sene kya gatembe kubwatakana no kwingiro gwe timu yo ya Manchester United tugoska bosio timu ya Arsenal niganya tukobage ko yengera timu ya Manchester City chigori isano ase yamo ase gosire yo yanegetiwa segeti yanka timu ya Arsenal kya Emirates Stadium. Mwancho murigeria nara yo kurwase ekionga chigosori kurende asenjira yo kurenda egasi ndeti kwandra manga se bimina nebyo negativwa se chitimu chonsi kurwase nsemiria ya Manchester asenseria ya Bongereza nigo chanya tukoba chiko enekia egosiria ebiminano byabo bagote bakatasi of Mateta oyore humo striker we timu ya Crystal Palace na boigo Ateta oyoro morkyo monne we timu ya Arsenal. Wikirago no tuikira omwerio we kionga chinsa ibere asenchira yobo ikiranu kwa kirambia mona sogo sanga na intwe nyora na ndiki koroga chinsa inye ninjikwera na se kionga chinsa inye to sanga asenchira yobo amugendra go tware margo berento eru abego kogendra kwego kya nimero beria gendrete ya Getembe TV chenkuru kwa Clinton Ndigi Stanley Ndiki ne ronkonya kurumega ye kamera Wilson Makori kurwa sensemo yumunu we manyerio na boigo mo director ne DJ Atsan kurwa se studio ya kabere to mirane na ndasembe. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo
au ayuare ye chikala au na wigo ayuiga wata chi profile net gauges au bunabono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated aswigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama bati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenye gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyo chigo busongo iyo irangene duka Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moyo chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asedi golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au na bwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets ejora onchura ne bunu kuganya kwa okole nkone bali fabric sofa sets echujire chechi 7 seater na bwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bali marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bali wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bali marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub iko babwate mu